Bit na mo nas Manila ron. Dugaya eh. Bantay di mo tingog ha. Katong nasa plug oh. Kato kani. Katong nasa plug yung may target lang. Hindi ka na sa boss. Ito nasa plug oh. Nasa plug. 500 maguro na. Murag. Sobra guro na. 600. 300. Para mahumatalaw nga. Patay. Igo giday. Shooter giday. Man dia kanang plate sa ubos. Puti. Yay. Shooter yun. Nah. Ubos. Ubos. Grabe. Tangka lang. Prepare na. Okay, wala na.